worship khiwungrung Christmas wui worship khiwungrum se jam theka, ringkha, ela silan mam tiwa five so dawe. Ela so chokam mishwaini, somrang pani. Christmas mari marang pailak ya haophok kahai thi. Kala chu meeting roko leilaga, ani ka crusade chiwui akuhur chi. China pangmiakha church oko ngawui rangkapā, loso ngawui rangkapā, saoso ngawui rangkapā chi leikhamom thiaru. La achu thika meeting kolaga marimrang sikhrova. Marimrang changre daose. Oh, Tangkhul tui eina matuike. Iramli ngunghaiakha iramwui akuhur china chang, iram tui matuithuihaowa thāda. Chieina khami iram rāvasangda khalei katongala Talu tui tamlaga Talu tui eina matuingaroklaga okthuise. Chingri eina okthuise. Iram hi rākharang tāki, tākhangai tāhaira. Chieina ithum ngakarthuise. Okathui hi masāngmara. Coronavirus rāda rāda da iramla kathi tarā changhaira. Ara kazāt khangatei akha, chiwui eina khangatei akha rāluirāda leida hāngda lei. UK liva tarākha kazā phokhaira. Europe lila tarākha kazāhaira. Paowui athishurda. America va ngachilāk majimana kha aware sāda lei. Athumda ari yākngaina kapda lei. Chieina iramna ari makapngai manji, da khangaina hila mang khamoida ariva kapsāse kajipa hi hāngngaina. Kala hikathā kazāt kashi, okathui ringkashi, aruila rai hi tarākha sāda lei, mi kathi kasā tarākha shokda lei, tekhamda tei tarākha shokda lei. News nganākha nathumna theira. Chieina okathui hi, okathui nganāhaira. Okathui hi nganāhaida kupkahai thili, shimit kahai thili okathui maleimana, mikumola maringluimara jihaiakha, ithum kali vaora khala? Ithumli Bible na hāngshonda khaleina. Ajawui topic lila Jishu Khrista hina khayuiyana. Khi khayuida, khayui hili ringphāmeida kali ringvā khala? Chieina Christmas wui message pava khayuiya, Jishu Khrista rākapharā. Khayuipa hili ithum mashurakha, khayuipa hili ithumwui akhava masāakha, khipāna ithum vang rāyuimira khala? Chieina ajawui hili ina machuklaga, kathāda Christmas li kangkairarda khayuipa da rāsang jikhala chang, hipa hiya Good Friday wui, Easter Sunday wui message kathāli chang da chi khangahānna. Kha khayuiya kajipa hi rākapharā dala aja hi. Chieina khayuiya rākapharā hili ithumna tarākha shāhaira. Chang. Okathuiwui khayuiya rākapharā hili angya awunga sāda Jishu Khrista rāpharai. Khayuiya sāda rāpharai, rāpharai. Ajakumwui message li ina phaningkhaung thākha, ajakumwui chi Christ Savior, huikhamiya. Topic hi haklāk leida, ngatangkhamiya. Chieina ina ajakum hi khamatui phaningunglaga, Okathuiwui kachihānna, hakkhamahā Varivara. Thākha ithumwui shitsanglaga Christian Vareshi akha sāda pamda khaleibing hi kathāda ringli khala kajipa hi kachachanna theira wo. I kali vaora khala, ithumna thi sārāra. Kha okathuili nganangpamda khi shokkida? Okathuili ithum nganangpamda khalei te. Kateokha church rāshok, akhali maringphā, akhali maringphā. Khali rāshok, akhali maringphā, maring, kathāda ithum okathuili kathāda ringra khala chi mathei thangmeiranga aruila. Thihaoki kajina mathei thangmeiranga. Chieina ningai mahao, mungshungakha, na mai makākha chila ringshihao, wukkhananghao. Mi akhana mataihaira jiakha, ali yuishihao, ali mikpaishihao. Ithum hi, sai kateokhava machuklaga, kathāda okthuisi khala kaji hi khamachuk darkar sāi. Oh, ava, ishāvāli maleikashi shin, ishi shimkhurli maleikashi eina, maleishimana kachi eina tangda aruila, kuingatokli changfuda lei wo. Ithum chikathā phāvā sārāikha, ithum aja Vareshi sālaga, Khristali shurlaga okthuida lei kajiwui amhā maleithura. Humble sālāk kahai mirin chi ithum maringthura. Jishu Khristana rākapharā hili chang, khipā longli phārā khala va? Kazingramwui raona, kazingramwui pangshapna, kachāmbingli, sei kahopnao, yao kahopnaobingli, achālakha atamliva, yao kahomabing hi, sei kahomabing hi, athumliva mibingna makhuisangmana. Athumva court lila witness masāpaimana. Kaja athum hi tonna haida chang. Athumna witness sāsāda hina mashunga da athumna mai ithei chithei chilala, hai, nawui tui khi khuisangra khala jihaowa hithāli. Masāvai kapaiya mibing ringsai. Chieina chikathā makashungmeikap kaja mibingna tonlāk eina phaninglaga leikasā. Church angliva, worship liva, mobile shimitlaga rāpam china phāmeira. Chi katongawui vang eina request kasāna. Tonmeikap kajibing hili mibingnala court li witness masāngasakmana. Kha kazingramwui miva athumli pharai. Nathum vāyanglu kaji hi athumna theirimeikapa. Kachamnaobing, vāhongnaobing da ithumna laa sāda. Chieina Christmas hi, Christmas kaji eina kahaka meisum sālaga, phazārumlaga, ringphārumlaga, chi kasā maninglākmana. Kala awunga rāpharāhaira kajipa chi maninglākmana kaji. Ina yanglaga, ithum hili Jishu Khristali rāpharālaga shaothat kahai atam tharan, okathui mibingna kayākha ringphākhala kajina. They were overjoyed. Ringphānāhaowa okathui mibing. Khi sāthukda, kajipa hi. Kha awui sākhangathabing, ali shurjada khaleibing hina chappi. Hi saklāk kahai tuina. Kaja mikumola phap matārarthuda, awui kathi chili chaplaga ngahom zat. Khatālaga zatda, ali kashurwui maikashi, ringkashi chi tarākha samphanga. Kha awui maikashi, kathi chiwui ringkashi, kachot chi, china atang haola kajipa chi ithum machukra. Athumwui kachot ringkashi katonga chi, Khrista ringshok kahai, athum ali kathei atam tharan, athum ringphā kahaina haowa te. Khipā okathuili Varivara da athumna Hindu lapai, Muslim lapai, Buddhist lapai, khi khi Sikh lapai, athumna Varivarana da athumna khorumda khalei, athumwui Varivara chi ringshoka kaji khipā leikhala kajina. Maleilākmana. Ithumna khorumda khaleiya ithumwui Varivara hi ringkashokna. John 16 wui 20 chili ana mathiranglaga hāngkahai khalei te. Hunkahai thili shimānhaora. Kala hunkahai thili rāluira, azak theiluira da. Hunkahai thili ana awui sākhangathabingli hānghānglala, awui sākhangathabing hi phap matākharar lei. Kha i thihaora hunkahaiwui lungli, kha i ringshokra. Kala ina cross hi phunglaga khayuiya chi ina khuirāra. Kala khakhayak saikora chi shimānserhaora. Chieina mikumowui kaphaningli, kala inala machuklaga, John chapter 1 wui 1, 2, 3, 5 eina tangda pātaingra. Chili tui chi leisai. Tangkhul Bible chi khuikāluithura. Ojā khikli ko. Tui chi Varivarali ngasosai. Kala tui chi Varivarana kaji chi. In the beginning, haokaphokli tui chi leisai. Kala tui chi Varivarali ngasosai. Kala tui chi Varivarana. Kala Varivara chi kharewui eina a Varivara sāda leisai. Johnwui lairikli mathālāk eina hāngkahai chi. Chieina 14 li pāda kha tui china asā vānao. Kha Varivarana ngasosai, Varivarana jihaiakha, kathāda Varivarana mikumo rāsālaga okthuikhala chang. Hi matakhak kahai akhana. Phaningla makakhui, matakhak kahailāk. Kathāda Varivarana mikumo ngasālaga okathuili rāpharākhala kajipa hi. Hi matakhak kahai akhana. Thākha a mikumola, mikumo thāda pharāhaokida kaji question sā atam tharan, maninglākmana. Oh, maninglākmana. Ava Varivarana. Chida hi. Chieina mi kaikhana ava Josephwui naona da. Da ningmaonglaga Josephwui naomayara Jishuna. Kha Varivarana mikumo ngasāchaolaga mathipaimana. Kha Varivarana mikumo akha sāda, mikumo thāda, mikumowui morei hi khuithuimi khavai. China, chieina Varivarana okathuili hiyākha leishi kajipa chi chili khaleina chi. Mikumoli ana Adam eina Eve na morei sāhaida, ara kashan kachon mangvaimada ngathumda khalei atam tharan, Varivarana Adam eina Eve li phārai. Adam, Adam, kali leikhala, thingthei shaihaola? Chi question na. Chieina ithumwui Varivara hiya ithumli chiyākha leishi chi ithum phaptāngasakngai. Chieina ana phākharālāk ithumli. Rākapharā hila, Adam eina Eve li phākharā hila, leishina haida. Chieina ithum shimānkahaiya hibing hilila Varivarana phāzatda khaleina. Ana khi mingaikhala jiakha kazingramli zangsa. Achonthangwui chili khamathā message akha mida. Kachaiwui pastor Ojā Sophangana, chang, nathum ithumwui crusade li zangsi kajiya phaningungda leira. Shitkasangbinglila, mashitkasangbinglila kazing raichāda rota mi. Shitkasangbinglila, mashitkasangbinglila ngaraichāda phāui kaji hi saklāk kahaiya amanna. Ithumwui chukhamachuli chi tarākhana mavāshungmada leira. Ithumli leishihaida chang, nali shitkasang napālila Varena phāui. Mashitkasangpālila nalila phāui. Changkhor manglaga maliplaga sāphāphā zatlala Varena leishi. Varena mikumo mathāmana. Hili huikhui khavai kharāna. Ana rāpharālaga ringkashok chang, hi yuikahaina, okathuili yuikahaina. Dharma khipākhawui Varena chithāda ringkashok maleimana. Chieina ana John 16 wui chili, mathālāk eina ana chili hānghaida lei. I have told you, nathumli ina hāngkahaina hibing hi, so that in me you have peace. Iwui alungli chingri kahai lei. In this world you will have trouble. Okathui hili nathum kachot kachāng tarākha samphangra. But take heart, I have overcome the world. Kha nathum thāda ringphālu, chingri hailu, Tangkhulli kathāda kapihaida leikhala. Khikhala china ina okathuili yuihaira. Okathuiwui kachot kachāng chi khi mamei leikhala? Nali khiwui vang eina okathui hili mangpakngaithukhala? Nali, nawui ngasotnao, nawui khongnainao chili yuishingai phunghaola, mangpakthei phungmala? Na karam phunghaola? Na mangngaina phunghaola se, iramnaobing? Kathāda meeting la makāngai jikhala, hili kākha ringphālāk wo. Laa kasālaga seihā sākha maringphāmala? Khipāli seihā sā, khipāli masot mida? Ithumli ngatangkhamiya Varivara. Khipāna sākha hi? Nawui pheisā kayākha zangkhala? Church sākakā hili. Ojā Chona pastor sālakha, kachichāna pamkhavai, church kākha pamkhavai, bench avavu hi khipāwui pamkhavai da ithumli rākapam eina, Miwui pheisā sanglaga pheisā khikha spend sālaga sāsangkahai pen chili ithum rāpamda leiwo. Iwuina, iwui Varivara chili khorumkhavaina. Laga hili rāpam. Chang. Kasak pava, ithumwui chukhamachuli thāda, mikumowui thāda, sākhui kapai thāda chang. Kathāda sākhui khala jiakha, ai, alina chipathailala sāra khala. Thāda mikumo kaphaningda lei. Ina ali chithālala sā, muishitmala sāra khala. Ana ili khi sāra kida. Achālakhui, khararnaowui thangkhamei, ava thangmeilāk kajibing chi, khili thangkhamei hoda. Ashina khi sāleng kida. Chang, ana khi sāleng kida. Iwui hi masākhuiakha masāpaimara da. Nambo sālaga mashun makhuila matheila. Sākazat chili, nana khayui sālaga, Vareshi sālaga okthuida khaleina. Iramnaobing hi shimānhaosa kajina. Laga nana sākhangayi chi khikhala, nawui sākhangayi shimkhurli khi lei, nawui khongnai yanao khi lei, ai khi sāra khala, ali shitsangla. Da mashitkasangwui otsak ara katong hi, okathuiliva mashitsangda sāpapā mihaila khikha maleimana. Okathui shimān phunghaora. Chang, nawui shim maithot mihaida sāra. Kazingramli Varivarana ngarānmikahai, ana somikahai pa chili sakmeida machuksa. China ithum mirin chi, chi pa chili leingasakngai. Mai okathuili chipat phunga. Chang, Josephli akato eina tangdala chipatda leila. Yorsanghaola. Pharaohli yorsanghaida, Pharaohwuili khungda, kayākha wuk khanangla jidala. Situation chi saklāka. Raung sālaga. Kha Varivarali katheiya mibing chiva, chili matanghaimana. Chili lāngda Potiphar apreivana ali suilaga khalei Josephna mamayāphutmana. Phāthopli ngachangda. Chieina ithumwui shokda khalei katonga hi phaningakha saklāka. Hi criminal na. Kha shokda khalei katonga hi Varivara zanghaiakha, Varivarana transform sāmikahai. Chang. Varivarana transform sāmihaida khayuiya mirin chi ithumwuili leiki kaji. Maishilākmara. Arui 16 chili, so that you may have peace. Na chingri kahai samphangra kaji hi Johnna, Johnwui lairikli Jishu Khristana chi kahāngna. "I have overcome the world." Okathuili ina yuikahaina. Okathuili yuikahai pa chili nana ngakaishichingda khi shokra? Lilaga na shim sākara jila? Na likhuilaga gari lokhuira jila? Kapikhuilaga hi semkhui kaji, kajila kajina. Khikha maleimana se, luila vāsa. Chang, luila vāsa. Thingla phāsa. Miwuila makhaosa. Kachichāwui chi, kachichāwui khalei, avāvana haimikahai chi, chi maleiakha khangateili posa. Chang, maleiphungakha. Varivarava ithumli leishilāka. Chieina chiwui alungli ringda leiakha, okathuiwui pokkhangpa hili chithāda, chithāda, chithāda jiakha, ithum chingri kahai mangvāmara. Kha chithālala, it is well and good. Varivarana sāvaira jiakha khi maleimana, Varivarawuina jiakha, Varivarali hamsanglaga ringhaiakha, china chingri kahaina. Chipa chili ngahom ngasakngai fui. Jishu Khristanala china, maishilākte. Mina tukhuilaga, awui cross tungli khangkai yangra. Chang, ithumna marimana. Ithumwui akhavāpana kharena. Ithumli huimikida khaleipa chi, chipa china kharena. Da chipa chili ithum changlaga kharingpa china maringphāmala kajina. Chili ithum okthuisa. Ithum hi hopeless condition li chang, makānkhana mirin situation chili kharingla tarākha samphangra. Kaja ithum hi okthuili leihaida chang, ithumwui ningkachāng kakhao chi tarākha leidalei. Achonthangwui chili, kachaiwui pastor pa china kahāng, lāsei, na chiakha chakshilaga okthuilaga leiya, nava lizat, kapikzat, chāmanglaga malipzat. Kha nali Varena pheisā tekmihaida, na mazatpaimada, shimli pamshonlaga lei kaji, pangdala masamphangmana sei. Vareva leishichingi, phāwui michingi, nawui makaphā leilala. Chiwui alungli ithum ringlaga maokthuingaimala? Chithāda maokthuisila kajina. Kasāda, ina makasā chili, ili hāngphaphā kajida. Ojā Mingnaona makasā chili ina solaga hāngphaphā kaji, kakhalat maleimana iramnaobing. Masotmisa. Masotmi khamrao chili. Thank you jiakha thank you. Leiphunglu dala. Kala sāmikahai, sāshokkahai chili, ai mathālāka jilu dala, ningshilāka jilu dala. Chiwui alungli ringakha, kayākha ringphāra khala mirin hi. Ithum masāngmaru kho. Ringching majipaimana, kha ithum kashuka kharing hili. Chi machuklaga, machuklaga, Varivara, ina nawui kahāng nālaga chingri eina okthuingai kajipa hi, hipa hi leingasakngai. Kala Christmas kharā eina khangatei mapolala, khayuiya Varivara, khayuiya Jishu Khrista, nava kathiwui einala ringshoklaga yuihaira, iwui vangna. Chi ringkaphāna. Ringkashok hi ringkaphā maningmala? Yuihaira jiakha maringphāmala? Iram Christmas football ngareoda lei. Oh, Vashimtangna yuihaira ji, ashin champion tāhaira, pheisā lakh akha samphangi ji jiakha ringkaphāna khi hāngra khala? Khayuiwui ringkaphā dala chi. Chi okthuiwuina da. Te ithum hi ringphāsa. Kala ana hāngda khaleipava John 16 wui 23 chili leida. Ina nathumli kachangkhat eina hi kahāngna. Iwui Varivarana awui ming singlaga kapo katonga nali mira. Until now, you have not asked for anything in my name. Iwui ming eina nathum mapolākranga. Polu mira jiakha, Varivara hi khangshok, khanā mashāthula. Kala ask and you'll receive. Poakha na samphangra. And your joy will be complete. Kala nawui ringkaphā chi mapung phāra. Khristana khamipa china mapung kaphāna. Nana likakhui kapikakhuipa chi maringphāmana. Chieina Jishu Khristana ina yuihaira da hāngda khalei hiya, hiya hakmahālāk kahaiya. Yuikahai chi nathumwui vang eina ina yuimikahaina. Chili rāchang khui chili. Yang, zārumsa, mangrumsa, ringphārumsa. Chili maokthuingaimala? Okathuiwui, kuingatokwui, kharit kachot, ringkashi hili, thāda ngararshonda khi shokra. Ringkaphāla mangvāmara. Kha ringkaphāva Jishu Khristali kachangwui ringkaphā chi china. Paulna awui letters bingli chang hāngda khalei hi. Ava Matthew, Mark, Luke, John, Gospel mati chili Jishu Khrista, Jishu Khrista ringkashok, Jishu Khrista kapharā, chiwui maramli kapisālaga, Paulnava awui letter li Jishu Khristawui kapharāla kathila hi kapharā hi makapi jidala. Kha Paulnava awui important sāmeikap kajipava kapharā maningla awui kathi eina ringkashok hili emphasize sā kajina. Hina important sāmei. Chieina Paulwui letter li Jishu Khrista kapharāwui chānpao pon changlākmara. Chieina Paulna ithumli Jishu Khristana ringshokda ithumwui vang sāmikahai katonga chili, na kathāda ringra khala ning ngashalu. Na machuklu. Khristana ringshokmihaira kajipa hili machuklu. Thākha Varivarana nali somira. Chipa chi kho chi. Chang. Chieina cross tungli thilaga ringshok haowa oi, chi khararchanda. Chi ithumli shitsanga da, thākha shitsangakha, a thihaira, a ringshokluira. Ringshok kajiakha, na chi shitsangla kajina. Chieina iwui ringshok khamiya Varivara, Jishu Khrista, nana. Nana ithumli kha somilu. Iwui mirinli kha somilu. Ila nali ngarumda ringngaiya kaji hi, awui chingri kahai chi ithumli leilaga, polaga, ali seihā sālaga kharing. Iwui kachotva hāngkhavai maleila, nawui kachot hāngkhavai maleila. Kha seihā sālaga poakha, kachot chili sāda ringkaphā, kala transformation. Ngachei kakhui, manglāna chipem khami mirin chi ithum samphanglākra. Chieina arui ngathor, ina tarākha matuikhavaila machuksā kajina kha, shamphat kahaina, ila phasā chākha maringphāmada. Ina hāngkhangai chi nathumli, chinala phap matānikhala. Ithum Vareshi sāda, ajakumla, zingkumla chi, thāda kum kachida khangachei maleila, Talui mirin hi, hithā ringshonakha kathāora khala. Chang. Ithum mirinli khokki kajina. Ajakum Ojā Yaona hānghaira, seihā sāmihaira, ningshilāk ringphālāk. Kayākha Varivarali chikathaira, nawui mirin, nawui lan Varivarali kayākha chikathaira. Mamirarla khi maleimana, Varivarana thei. Kha makapiva masāpaimana. I church li vāpaida lei, sāda church li mavā kaji khala. Na church li makāpaimada va. Ishāva kharar machatrarla ala kāda leilaga va. Laga shimli nganāpamra, nganāpamra kaji mi tarākha leida lei. Chi worship kachangkhat maningmana, rāzanglu. Laga hili pastor na hāngda khalei chi khikhala kajipa chi. Thang shokra, problem leisāshonra. Kum kashokra, problem leisāshonra. Kha problem chi khipāna settle sāra khala jiakha, ithum Khristawui mingli, ana chingri kahai pa chi, awui leikashi chi, awui khokkha kasā chi, ngarumkhuilaga ithum chithāda ringvāki kajina. Ai, nava ajakum ili chithāhaoda da herkahai, malungvāt kahai, sāthat kahai masāpaimana. Chithāda ithum okthuikhavai hotnāsa, Varivarali seihā sāsa, mirinla mataikahai vāsāsa. Iramwui rai katam hila coronavirus na tarākha shikut kahaina. Iramli yangakha society lila, chāmsāda Tangkhul Long kathāwui, thāda association hikathā tarākha rai naola makazat thāda lei. Chieina iram hi se akha shida mathukkhuivai. Varivarali hiwui vang einala, kakhum eina seihā sālaga, ithum okthuivā sāsa. Varivarali ngakaosa. Varivarana sokhami ngasāranu. Ningshilāk kahai.